Hola amigos, hoy vamos a jugar Smiling Pet. Este juego que es un juego del slime y tenemos que cuidar un slime. Eso sería raro. O sea, que te lleve un paquete y cuidas a un slime. Pero bueno, oye, ahora se llama Bruno. Ahora se desució. Oye, ay Dios, tiene los dientes muy sucios. A ver, no quiere comida. Tenemos que, mira, no, sí. Hasta no tiene una opción de cepillarse. Ay, ahora sí tiene los dientes. Sí. A ver, ahora lo estoy arreglando. No, ahí está. Tiene que comer. Ok, ahora una hamburguesita. Y eso será todo. Ahora sí, aguantamos el nivel 4. Ahora sí. Ay, esperen. Hay muchos efectos. Listo, chicos. Ahora tiene que dormir. Ok. Sube. Y ya, vamos, ahora vamos a jugar. Mira, sí, vamos, ahora vamos a jugar juegos. Ok, vamos a probar unos juegos. Vamos con Smile Jump. Ok, bien, ahora sí. ¡No! ¡Un anuncio! Estos anuncios cómo me molestan. Ok. Ahora, el juego es tratar de... Tienes que tocar la pantalla y el Bruno salta y consigue su novia. Bueno, ok. Ay, cuidado que se cae. A ver. Perdón, chicos, es que mi mamá me interrumpió. Bueno, no importa, sigamos. Ahora, bien. Bueno, ya probamos el juego. ¡Oh! Listo, chicos, ahora sí, vamos al siguiente juego. No, sal. Ahora vamos con Smile Burger. Ok. Ay, ¿qué le pasa? Bueno, ok, ya se parece a combinar a las frutas. Mira, toma. Ok. Ahora no, no lo queremos. Ok. Me recuerda a las frutas que combinabas y llegabas al melón. Ok, tenemos los dos duraznos. Ahora tenemos que juntarlos, pero como está muy difícil. Muy difícil. Mira, a ver si me va llegando. No, ya lo perdí. No se llena. ¡Ay! Ok. No. Bueno, pero he conseguido. ¡No! ¡Ay, Dios! ¡Un anuncio! Bueno, ahora sí. Bueno, ok. Bruno sigue bien. Ahora, un heladito. Cómete un poquito. Bueno. Mira, es que me gusta cómo se ríe. Bueno, uy, ¿esto qué es? Ok, es para cambiar el color del slime. Ok, vamos, amarillo, me gusta demasiado. Y vamos con los patitos, porque los patitos son amarillitos. Uy, mira. Ok, tenemos diferentes. Ahora uy,
A ver, en este. Ah, no sale. Solo, mira, oh my god, oh my god. Oh my god, ahora este. Uy, ahora este es el jabón. Ok. Uy. ¿Cómo se mueve? Este se parece a este. Este lo presiona a este también. Ahora este. Bueno, este ya lo vimos. Sí, este ya lo vimos. A salir. Ahora a cambiar los ojitos. Mira. Yo quiero este amarillo, pero tengo que conseguir el nivel 42. Y ahora son los accesorios. Sí, son los accesorios. Ay, Dios, pero para conseguir esos anuncios tienes que ver un anuncio. Ay, no, eso está mal. Mira, es el cuac. Bueno, creo que ya está. No, ¿cómo se manchó? ¿Acaso jugó y todo? ¿Qué le pasa? Bueno, no viene nada. Ahora a dormir. ¡Toma! Bien, buenos días. Ok. Vamos a conseguir. Ok, vamos a conseguir mucho. Bien. Creo que así estaría. ¡No! ¡Un anuncio! Ahora sí, vamos a alimentar a Bruno. Listo, ya lo alimentamos. Y subimos a nivel 5. Ok. Ay. Perdón, chicos, es que eructé. Pero bueno, no importa. Ok. Bueno, ya le dimos a comer, ahora vamos a jugar. Es que como me encanta apretarlo. ¿Y cómo le vas a desarmar a desarmar en la cara? Bueno, ahora vamos. ¡Ay! ¡Bien! Ya la... ¡Ay! Pero para terminar con el video tengo que agregarlo. Visto, ahora sí. Bueno, así. Listo. Bueno, si quieren más videos, nos vemos en el próximo. Chao, hasta la próxima.